Polísia Nasionál Timor-Leste prende osan millaun 4 resin iha armazén xineza ida iha Bidau, Massaur, Dili. Autoridade polisiál halo apreensaun ne'e tanba iha indísiu katak osan sira-ne'e falsu. Iha kuarta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, simu orden husi Ministériu Públiku hodi prende osan lubuk ida iha armazén xineza ida iha Bidau, Massaur, Dili. Autoridade halo asaun ne'e tanba identifika katak osan sira-ne'e falsu. Polísia to'o iha fatin iha oras tuku 10 liu minutu 20 hodi hasai kaixa 100 resin no iha kaixa laran, polísia identifika osan tahan dolar amerikanu 100. Tuir informasaun ne'ebé jornalista GMN asesa husi autoridade polisiál, kada kaixa ida osan dolar amerikanu 30000 mak iha laran. Iha operasaun ne'e, polísia halo mós identifikasaun ba sidadaun xinés na'in-tolu no sidadaun Indonézia na'in-ida ne'ebé durante ne'e servisu iha loja Xina nian. Polísia asegura ona evidénsia sira-ne'e iha Kuartél Jerál PNTL iha Caicoli, Dili. Juliana Maria, GMN.